Like I said, it's 5. So it's 5:50 in the morning. The ambulance sirens wake me up. I'm gonna check this out. Ay, grande el juego entonces. ¿Cómo está? Sí, me levanté porque quería saber qué estaba pasando. Bueno, yo vamos a preguntar a los vecinos, pero aquí hay un fuego increíble. ¿Qué pasó? ¿Que se fue? ¿Que está pegado el puerto de ella? ¿Cómo está? Buen día. Hey. ¿Cómo está? What the fuck? Buen día. Ahora fue que yo leí la sirena y dije que no sé este building, porque me quemo yo arriba. No, y yo mirando por la ventana, déjame salir, coño. ¿Por qué lado tú vives? Allá en la esquina, pero el quinto piso, que pasa, bajarle abajo. Allá en la esquina de allá, para la basura, para allá. Oh, para la basura en el quinto piso. Oh, ok. New York ¿Tú One. me viste? No, yo no te vi. Ok, yo vivo para ese lado, así, Ajá. mirando para el shelter. Sí. Okay. Lo igual Y que yo decía, yo vi el fuego reflejando en la mira, en la Anaranjado. ventana. Sí. En la ventana, y yo le digo, coño, pero este hermano mío duerme fuerte porque mira. Wow. No, y el roommate mío duerme fuerte también porque coño, yo le decía, no se levanta para eso, se muere uno allá arriba. Levántate, brother. Y me dijo, vete a averiguar. Y me dijo, ya yo me voy a levantar, ya yo me voy a meter la mañana. Wow. Bendito, mira, esa gente son de ese edificio, los que están. Hay un montón de gente sentada en el pasillo de nosotros, que no son del building de nosotros y yo no los conozco. Son de acá, de este otro building. Que le están dando duro, brother. Son las 6 de la mañana. Pero por lo menos no pasó a nadie, ¿verdad? No murió, ¿no? Bueno, ¿cómo estamos? Ay, santo Dios. Yo, this is the Bronx, man, showing the news right now. Next to my building, with some fire. I needed to come out of my apartment, not to be gossiping, but because I didn't know it was my building or not. I didn't want to get toasted up there on the 5th floor.